মানে non la sono come জীবন তো পাই কিছু প্যান নি কিছু también তো কিছু chorro su rap su group তা আন কিছু থেকে তা দুটি que la alde que la osta que la so আমার জীবন que no anda y guitar lo que Kijutsi Lokemon Asram Karcho Mayalong EM Richard Tokbi Chitongdu Duar Baguri 26 constituency ka parlo Dalamara Bapuram Tokbi Arongalong Lokemon Asram Risoi Jang Karcho Amay Padupon Bangso Amay Kijutsi Karbengla Termas Council Pen Duar Baguri 26 constituency MSc Mate Education EM Richard Tokbi Sitame Chitongdu Bangso Amay Long Non Kacharli Bom Risoi Jang Apan Kacharli Anat Paprang Thek Chiapan Bidi Sore Pitekang Lapen Kacharli Atumalong Un Anke Kachirap Dun Chiapan Sitame Than Tekang Lokemon Asram nomor 2 Dalamara Papurang Tokbi Arong Pidiani Iturang Bo IAS ACS Kipidi Apan Itung Boni Dunaji Atuni Herlang IAS ACS Coaching Center Itulong third phase upon integration program Biponlo Atuni Anke Pitai Thoman Manlo Dr. Tuliram Ronghang PM Karbengla Autonomous Council Alangling Ayusume Akang Khon Lokachari Atu Ngapen Ansuse Itu Manasame Progress Anat Kete Kire Keman Thegi Apan Kukaman Hapenazo Itu Mapan Lokachari Anat Tanchenglo Quality Division Tanchenglo Ngapen IAS ACS Coaching Tame Akejol Kasi Alangling Chiponlo Ngapen Atumi Dili Fansi Ngapan Puponlo Ngapen Nili Puponlo Lo After coaching center yang kami itu nambah semua, mana semua Depok, Demo, Nisike, ACS, IAS dan Pasunsi, coaching yang pen, endun pamepen, kelas dun pamepen, Pasunsi, aneh gitu zaman Demo, Nisike itu DC atau Pasunsi, Lampan, Tek Longpol, di Longpol lah kata, Timpan Longpol, laki itu makan si alang lingkar, itu makan ini. Dia example ng pagkakulong. Di Dr. Tuliram Ronghang kamat Hapenazo ini, alangli. Lokachari Afan, Quality Education Afan Same, Tipawani Afan, Nilifan Same, Duar Baguri, dan MSc, Pharmacy, Nilifan EM. Ini Education in Charge. Yo, lagi, untuk Lokemon Ayusume Atang Hongo. Lapen Bangso Amayalong Karbianglong DC Nirola Pangchupi Sitame Chitongdun Lapen Kiong Dung Risoi Jangapan Sitame Kachuning Ritekangke Lo Kacharli Anat Chipaduk Piktu Lapen Lo Kacharli Ahut Kupisi Akimangma Hala Ning Chibi Epen Charlira Chipa Unno Anke Kimang Anat Chunpo Kusi Than Paretekang Lapen Lokemon Asram Risoi Jangkarcho Ajay Mek Sitame Mesen Pensi Chunponlo Lapen Bangso Ahut India Det Akhai Tina Phanta Kijokban Kedoji Apan Arna Mehirjume Hang Piponlo Husi Kladak Pen Pachin Pon Duar Baguri Pen Dorsing Tokbi Report TK News Karbianglong Rata Napangsi TK News Pan Kaching Hon Pen Kilang Verdon Rata Pana to Mansuri Suri Kadom Pajeklo Nilinon gitu lake Lakhain Ko Trok Keparlo Lokemon Asram Bapuram Tok Biarong Long Sudo Nilinon dak kedonang ko alam thege lahen lo dak pini risoi jangatum Lokemon Adhorom ke kroyara atom risoi jangatum pini labang some bi lo chethan chemoma ajai megdeng polo labang so jai mek kedeng ono hot se pini apor ke me hot Karbianglong DC non hejong ke man cheng abang phi etum kaching honai Nirola Pangchupi alangli non rang pen donda risoi janga me long non alangli DC non lam thani bomlo alangli Nirola Pangchupi alangli dat risoi janga tumakai kopi si ke koson pensi ke dam nangjima ke chari koson si paprang pon nangjima la kadok abelang tum than pon bomlo lapen labang solong Karbianglong Autonomous Council ke chari pon akehai Duar Baguri pen aprang kede pen ke hai duna bang phu akehai Richard Tokbi EM Education EM lo alangli taminang chetongdun lapen non alangli tamila dak sudolo lapen labang sono so sipini DC tum penstame DC penstame Nirola Pangchupi pensame pangdak lo non ciklo yana phiro porangte non angkle ja ciklo pen lo porangte ladak sok yang long long
ladak heta na mondir labangso Himanta Biswa Sarma pen Chief Minister Assam Chief Minister pen ki put kanga teng pen labangso scheme ki pia teng pen non dak cheng bon po non chiklo yon hi pen te dak cheng bon po la pen dak son plia scheme do son plia scheme sami non dak cheng bon po la labangso scheme po tak tabe nang tum continue nili dak nang tum pan paklang bon po la sinon nang tum thek long lo riso yang tum la non dak tum thek long lo riso yang tum poson sinon pindeng sumpot ching thang nang ma polong nang tum pan la no karbi anglong lo tum si churu nang ji Lokhimon Ashram aron dom han la non nang tum thek ponong la ke risumara tum lo la pen la po Niria gitu lake okor yang mate sami hari la pen sami tum lo la sinon bang ge putot ele tum thek ponong lo nom disi tame ang dilam ni pon bom lo la sla bangso puthak nang tum mo putot nang tum pan ni di ke jutsi ni nang tum pan pak lang pon nang tum lang ponon haladak disi pen ke pangdak pon lam the nang tum putot nang tum lang ponon masih pini ni tiken yo sahin pen nang tum ka dok kobe solang duara do ana pan kita lang pon kelang singili lam the de cek lo kurang tu pajersi kadong Presiden penceng lo kita tu makan sami kiru di parpig lo tu makan kepa penso program lo na citong tek apa tapi thot ning pati pontikang long lo itu district commissioner semine pinang alam han pontikang lo ning parung pontikang lo karbi pi tu mangbong district commissioner ke mancing abang pi lo tapi rason example setikang lo je itu dak lo ke Charlie also matum sami ke Charlie dun pen ke paprang lun pe kangting pen bon tami kathang na ke thek dun longji kathang na ki dudunji hala so kama tha pen join ni sipini so mai long sami lam than tikang lo pini dolang ma long pot ning charong pik la pen ladak hala dak kecheng pen get pen nang kilut an pen ta ining charong pik ing thir jira son sineli thek long la pen ladak ke wang pen ke an se ining ta ing thir et son se thek long la se pini arni ke la ka do ka ve kar bi rat la pen dak dola mara rat la pen nang li tum hoi phan sitame nang li tum phan chor par pik lo dak nili ke wang long apot sitame la pen nili ladak pini ke wang ke ladak hempu pen da nang ching wai lo ladak mondir doji la pen ha dak ason phil pe ne la hai li tum akaching honne Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma si scheme penang andeng pon nang ji pulo la sinili tum pini sport nang ke lang lo acha scheme ke cheng bom lo la penili tum prapjin pen la scheme ta mesen pen ka do ka ve dalamara rat la pen dak Lokhimon aphan ke kroya korte injir tum an pen a hidrumi en sinili tum la sokam cheng pon thupo pusin li tum pini la dak anang ke humri labang so kam me mentu lom pen cheng pon ji sonang me thi nili tum cheng phit po mo cheklo alom an ke cheng thupo amount thanji man kado ka ve ladak ke 5 crores scheme la pen ladak non nili tum ke deng pon ke sonpli la sonpli scheme ta nili tum non cheklo jon baga philo pulo tang te nili tum prabjin pen nili tum claim pon po athema already sanctioning order pen nang le alo nili tum khali la plan and estimate nili tum bonai nang po la pen spot lang dam tu bul se nili tum pini spot along ke bang pen se hala sorting pen se nili tum plan and estimate bonai pen se government of Assam tum nili tum joma pipo scheme ke pipini scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako deng pon thupo nil tum belek ta total son place scheme de la dak main ke la dak mondir ang song lo la pen hala field development akama hai te hala dak aling bernal li tum tek long lo penang an ki chun che dola hala hai ta pachun ponje kon aji geding pen ke patai phasen tum prabjin penang pon la ke botor bokan jong si mesen lo pulo dong te mo chek lo pen non ke arve jang lang la si mo chek lo pen si nili tum cheng pon po la pen kisuman office formalities dolang la so formalities aphan ke already nili tum pini penta process kori pon lo la pen estimate pe neta nili tum joma allo non ke cheng nangi pulo tang te la mo chek lom pen ke cheng pon po la pen towards tame kitang te ning kan sita so selo la so thar nani sin pen pi towar ke tang te pot ke nili pini la dak thek long lo athema nili ta non het lang ke join la pen pini wang pen thek long lo la he phan ta ke patang ji la pen scheme deng pon nangi pulo tang te nili tum Chief Minister an palai po palai pen sil high scheme ta patang ji phan si chuning ri pon ang li tum rat hoi pen ta Mane non la so como jibana do pai kichu pen ni kisu tamite do ka choro su rap su ru pe an kichu tek ta du ke la an de la sta ke la so an jiba ke ni no anda ni gitar lo ke